Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut I gyfrifo cyfaint unrhyw giwboid, sef faint o le mae'n gymryd I fyny. Nawr, er mwyn gwneud hyn, dyn ni angen gwybod mesuriadau y giwboid, sef yr hyd, y lled a'r uchder. Ac unwaith mae gennym ni'r rhain, yna I gyfrifo y cyfaint, dyn ni angen gwneud hyd, lliosi lled, lliosi uchder. Nawr, fel enghraifft, os ydy hyd, lled ac uchder y giwboid, yn 7 cm, 2 cm a 4 cm, yna cyfaint y giwboid yma fyddai hyd lliosi lled lliosi uchder, sydd yn fan hyn, yn 7 lliosi 2 lliosi 4. Na mae 7 lliosi 2 yn 14, ac mae 14 lliosi 4 yn 56. Felly cyfaint y giwboid yma ydy 56, ond mae'n bwysig roed yr uned I fewn, gan fod y mesuriadau y gyfer y hyd lled yr uchder mewn centimetr, yn yma'r cyfaint yn hyn am fod mewn centimetr ciwb. Dyma ni enghraifft arall i'w ystyried. Mae yna 1 litr o ddŵr yn cael ei roi yn y tanc yma. Pa mor uchel fydd y dŵr yn cyrraedd? Wel, y peth gyntaf dwi'n wneud ydy gweithio allan faint o le mae 1 litr o ddŵr yn ei gymryd I fyny. Ac I wneud hynny, dwi'n gofio'r ffaith yma, Mae 1 ml o ddŵr yn cymryd 1 cm ciwb o le. Ac felly, mae 1000 ml o ddŵr yn cymryd 1000 cm ciwb o le. Pam dwi wedi sgwennu hyn? Wel, oherwydd fod 1000 ml, union rhyw fath ag 1 litr, sef faint o ddŵr sy'n gynnu fi. Ac felly mae 1 litr o ddŵr yn cymryd 1000 cm ciwb o le. Ac felly, ar ôl rhaid y dŵr mae gyd yn y tanc, cyfaint y dŵr sydd gyda fi yn y tanc fydd 1000 cm ciwb. Ond mae yna ffordd arall o feddwl amdan y cyfaint yma, oherwydd ar ôl yr eiddo fewn yn y tanc ac ar ôl yr dŵr setlo lawr, mi fydd yn cyrraedd rhyw lefel arbennig. Nawr dyna dyn ni eisiau drio wneud yn y cwestiwn yma, trio gweithio allan beth yw'r lefel yma, neu os hoffech chi yr uchder y dŵr yn y tanc. Dyn ni ddim yn wybod os yna ddefnyddio marg cwestiwn ar hyn o bryd. Nawr mae'r dŵr yn y tanc yn giwboid, a mae gennym fi fformula I weithio allan cyfaint giwboid, dyn ni wedi gweld hwnna gynt, mae o'n hyd lliosi lled lliosi uchder. Felly, I gael y 1000 cm ciwb cyfaint y dŵr, dyn ni'n ei wneud hyd lliosi lled lliosi uchder. Nawr, ar gyfer y giwboid yma, y ciwboid y dŵr yn y tanc, mae'r hyd yn 20 cm, mae'r lled yn 10 cm, a dyn ni ddim yn gwybod yr uchder, dyna dyn ni eisiau ei ffeindio, gen i ddefnyddio marg cwestiwn yn hyn. Ond rŵan, mae gennym fi obaith o ffeindio'r uchder oherwydd mae 20 lliosi 10 lliosi rhyw rif yn atab 1000. Ond mae 20 lliosi 10 yn 200. Felly rŵan, dwi eisiau holi hyn. 200 lliosi pa rif sydd yn 1000. Wel, o dewithio hyn allan, oherwydd mae 200 lliosi 5 yn 1000. Ac felly gwerth y marg cwestiwn yn fan hyn ydy 5. Mae hynna'n deithio fi mae uchder y dŵr yn y tanc ydy 5 cm. Felly, yr ateb i'r cwestiwn, y casgliad, mae'r dŵr yn cyrraedd uchder o 5 cm. Nawr ceisiwch chi yn awr y cwestiwn tebyg yma sydd ar y sgrin. Ar ôl I chi gael chydig o funudau I feddwl amdan ateb eich hun, efallai wedyn sa chi'n hoffi marcio'ch gwaith drwy ei gymharu efo'r ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.wdriphlyg.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.